La Plaza de la Libertad. La plaza onde los djudios de Saloniki fueron arrekojidos i mandados a los kampos de konsentrasion. En la plaza apozava la kayadez, mas muestros oyidos sintian el ruido ke suvia del tiempo pasado. Las ventanas de las kazas mos miravan kon ojos estranyos, i una negregura enlokezida paresia abashar de las agilas arrebatadoras vestidas de maldad. La plaza mos azia sinyos invezibles. La kayadez korria gritando en muestras venas. En la lonjura, la mar kedava blu komo el sielo, ma muestros mushos se empretesian. La Plaza de la Libertad topa oy abrigo basho la solombra de los arboles, abokados por el pezgor del enverano, i de una manera de libertad timida kontinua a sirkular el movimiento. Ma de las ventanas ke siempre van kazando la luz, nunka no podra fuir la oskuridad. Poema de Margalit Matitiahu, 1986.